defend Mumu Cost, wan take defend Eko Bete. Na Mumu Cost house dey post. When dem come see am say, e be like say dem don dey fear say make IK no go switch. Na IK Edo ya switch. Na IK Edo a defend Enogie. Yana rule ya to after 5 days. Na today, na dem come post IK song after 5 days. After me don use am take go say, IK we no gbina no was Edomine kelo rona wa zua. Edomine kelo rona wa o, wa o, oni wa zua. Me, except say IK come back come insult me again. Na go make me saga IK. No be my friend o, my go, but he saga I. Except say he come out. Oh wait, no gain we. Like this boy. But for this one, for this one, when he do so, Omaga miene to kai. Runda. If IK do this video, when he take defend me so, say Bobby dey lie on me, ina do ruwi yo. It will be a very big shame to him. And Eko Bete pupils go even use am mock IK. We know the way the saga game dey be for Edo cyberspace. He's not my friend, but emi no ta or yeme kakabo. Omaga we Enogie yame oki. That's why I say it shocked me. Oh yeah. In fact, in Yeuna, you over try. Except say na he go come out all the saga me. Ofo, no yade le gbe ya me su aru yo. For now, it's IK. Ruda, the reason why Eko Bete pupils and Eko Bete come celebrate am be say, he marry, he understand the video na IK you since me take talk say dem no celebrate IK pikin. Oh, Jinya, Badoladia. After dem don celebrate Mama Sis finish. After Eko Bete don celebrate Mama Sis finish. And I come say IK dey exist. You see life. That is why in life, you have to know your place in someone's life. Meaning, IK is not important. Edomine kiano ro, never shame. Ona me yati, mommy, thank you for the love. Edomine kiano gungbue, we don't mommy many. Edomine kiano babo fiekulelwe, we don't mommy me we. Enogie, uwe se o, dege we, Eko Bete mate edo we we bede. But in your video, no yaro ye me, ye zege ya fie yo nya, e no dey take them 1 minute. But daughter no your level. Why ma? If they see the video, when IK take saga Enogie, ya mo yo nya see. But ovie, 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 ovie. Pawari sadist, if I bola wa gbe una, I don drag una come outside. You see, yeah, yeah, well, yeah. Because I'm saying the truth. Like, after the more dragging, the day when I dragged them 4 days ago, they not post on that moment. They come put 3 days interval. If na you Eko Bete, they go do you. Spicy goat no osun wagbon. If na you, they go do you. Or if na Eko Bete, will Eko Bete accept that kind of happy birthday wishes after 5 days? But Eko Bete was busy posting Mama Sis. Go reach, honor we yamwe guest we ba. Eye service. Aba wu wo mase. But one ogbinanu we. Anyway, tomorrow you will still come out to tell IK we. Ima wa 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 gbina me. E wa na ba ya post e birthday oye. E mumu do minye kia. No we te gede gbe nya e okay we share go share. I wa post on message 3 minutes or I share. Thank you for the love. Dominica, we don't know many. Not yet thank you for the love. They may. Ke vo da for where ke. Not say I own ye. Ni eri egbe yi uwe buyari. Because if you see the way Akete dey, Akete o ni eri egbe iwe buyari. Ake, Iye te o ni eri egbe iwe bunyare. Ote o ni eri egbe iwe bunyare. That is the truth. And this birthday shout out wey dem do so, e no come from their heart. Because e no get we don come garden. E no get we don come tell dem say a birthday now. Because we man celebrate to yaki after 5 days. What an insult. After 5 days. No one we birthday. No do one way. Ne dia. After 5 days. Me ya go ne. As a when we watch you, why they no give we? Una get inside, una can pretend. GPC people, they are full of pretense. They don't like you. The day you know that they don't like you, just talk video wey no sweet them for belle. The way they'll take change that for you. They will come forget the fight. When you dey help them, the fight since then. They will say they no send you, but if you insult their enemy, they go go post am for their wall. Ake give Enogie woto woto. Iye yaru la fien. Ovi owa we birthday. Ma post here. Yeah, we ah. So we Ake don dey support Enogie so. Yawari, yawari 2 days you Ake post here. Na ya post here. Dime no, I will not tell you thank you for that kind of post. Edomine ke no arule she. Edomine ke akogbe. I ke me nwa so. Edomine ke ma o ya ge. Play record finish. Allow you. After the birthday don expire now. Damn you. Ọmọ na gele na nwa abi me wa jina. Iwọn me ma hu, uku me ma de lo wieke, ido anu e DNA. Bobby, carry share me to sit down. If you no get sense. Vera Benjamin, you are doing a good job. God bless you. See, the saga Bobby. Zemi la you, ido a saga ke awa. Iyi saga ke. You accept you, your hair will. Your hair will. That's why I say I shock. That's why I say I shock. On anything, any issue of AK, no let me diala. Ime ye wa we agwa yo si. Because if you know that way, you there. What we so get bo no ya ta we. Damn you. It is na so take do live video. For now, yeah, you will. Edomina, you will have video for now. Edomina, you will have video for now. But all I take it about it. All I hear, I get it by government. So that don't know, just that's that. Oh, the church, mama, mama, oh, the church, I am a yak. Even Ekobete fans attack Dominion say no GC, no GPC dey call her. Make she no repeat that again. Egbe Dominion kia, ewe nwa. Audio, go inside. It's almost ready. Una dey see matter. Neke ya we nwa se Dominion kia. E aria na aria we. Ake shock me, I swear. Yeah. I swear. In Ake, una, you was shock. I just dey surprised like. Yeah. You are a dog. Do you know what is the meaning of dog? Ake, who don't win anywhere by anywhere na the way the dog. Do you know what is the dog? That's it. And you know, say, no, no, Na saga. Why me still believe Buyeke? Buyeke ona la down, ona do, ona obi na mo bo gbegbe yi. Ye ga gele du beke. Bobby na. Mese so ti happen to am. We na mo bo na mo gbe, na mo gbe Bobby. De bo na for for do kuku o, ino no. Okay. De to wa ewu ye no ra ban. Iye no ra we to ogun pa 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 pa. Awa mi ta. Awa yes gele date e. Okay. Share this video. E Bobby say osawo osawo ebo. Odo atawe. Ne na ne no ge no ya re DNA, e saga ga no, we bege ya. You see, I wish I could come out now. Ido agbene, ido agbene ye DNA. Ọmọ no wi egbene ye DNA. Owi se we bo. Owi saga ye no. Owi ma ya saga egbe mo. What's the shame? Oh, now you were ma. No, enegbe. I need to talk. I need to talk my truth. Exactly. We Bobby, we my then we ta. Nora. Yes. Bobby man no ta. Who were dating who? I bet you were friend there. Which style you take friend? That don't mean no. That don't mean one know for inside. I greet you, my daddy Loke. I talk by you. No. That's my chair. Nora, go and meet mama. I greet you. I welcome. You understand? And the second one, which even shock me pass. Anam West, they carry reach or wa ya tell my wa Osonba. Ayim West, Osonba. You never get that mind. You never get tell us say. You never tell Obo say ah Obo. Okona. Maka friend egbe o. Or maka lo yekegbe. Ukiata we saga eno. Once na kata dero. My guy, if you do am with me, eh? If you do am with me, eh? Opia wa ya kalo we. Una we da me. Omo no ma bie, o ye la don do ase o han DNA. E amu e, opia e ya kalo we. Okay. Share this video. I'm saying this truth because e no get us, man. E kata e no get my enemy. Oh, I need to talk my truth. Me wa agree. We Bobby, we my then we ta. Yes. Bobby man no ta. Who were dating who? I bet you were friend there. Good. Let's watch this video. You dey see life. Ai tie me otako. Atie me ba won gbera the craze. Eze yoyi. Atie me ba. Una dey see matter. Shebi una see matter. I just come do this video. Eh? Okay, mami we cool. But iyi saga we for now. Come, come. Why we rub yeme? The my the my boy saga. But for now, oh, if you know now, or yeme, or ka bo wa yeme, ka bo. Ọmọ mi oyi. Wesi. Wesi. Let's go. Let's watch this video so that I have. I'm a Vera Benjamin will post away. Mama, what post yi? Okay, see here. We mujame ateme DNA we atime. Eme DNA atana. We atime. Ateme DNA. Eh? Ati ya alwa o no bi omo ya we la ja we na mi boyo na mi bonora na mi bonora. We atime we fun. Eh? Eme DNA atana. Yes, 5 minutes ago now, right? Eh, Pemi Osula no, ne do ne agboyawa, Pemi Osula, yeah. Okay. Okay. Okay, okay, okay. Ona ihe no. Ne no ge na tia wa we no wa we ya re DNA we ri ya je. Eno itabana, eno ya taba, eno ya taba. No ge ka me e Monica no ri DNA she we ne ne Pemi bo je. No na ihe no. Truth. Then no na ihe mo pa. Ya be mi wa ta lo si. No, it no make sense. It no make sense. Emi ne no ge whoever since we ri ya je. O ma be he no po we no ge we atana. Ye to be ye call the platform ye kere. O e te no ge dokpa wa he ko ka mi ye kere no ri DNA re. No mo mo kere wa la. Ekeke na gboya we. Obi anyi se, abi asere ne Morocco, wa ye ko bi asere ne Morocco. Ekeke na gboya we now. Wasunu. See, gebe no do ata. We be so say Bobby na tie no. Okwa ne 100 people la tie ya do ne no ge we DNA. Ya ma e no. Iya wo. Lare kola na. Na agwa bera wa bijua. Na kesi eko bete be DNA. Till today, till tomorrow. Eko bete seti ri okpa ke kaladia. Evidence dedero, ye dederi anyone ladia. Ama egbe fake no a. O ma bere e Bobby name DNA. Ina do prove when you be na post. Na be post na mo ebo gbe ba we o ma wo kan de. E baby mama re ki wo ye oro to to mana na. Mo te ta wi me we baby mama re ni e ye because ye ma ye me ye no ra ba o. E kola na no tie na na wa boa. E Monica mana ye DNA re. To you ya ki e social media na. Because e Monica na of e no ga DNA ne. Una dey forget una self o. That's why if you come better put picture dey talk say na e good for Enogie we, na e good for Enogie we. Before people begin to ask Monica for DNA, there was a woman wey dey Ireland 2020 abi 2021. Mama Vera Benjamin, please wa go gwale video ni. Neko bete ya no my DNA and the woman bring it out. Why e come reach Eko Bete turn to bring DNA? Eko Bete happy or Exodus 14:14. Una believe say this DNA issue no come up again for Eko Bete? E go come up 100 times. Eko Bete, I must to prove it. When you get a BJ boy ni and you say kia. No be all those one wey dey talk so. I ain't worry. I will you pone. You na don't you worry. Una wey dey talk say when Enogie dey ask Monica for DNA, where una dey? Ege dey Monica na. No satango. Oh, una dey remember something. Wajemire. Chelsea Mohammed, you are really a strong fan of Enogie. When Eko Bete ask Nosa Tango for DNA, ugwa ye imi Eko Bete fans. Ah, baby. Oh, you don't forget. Or maybe you never enter media like that then. Mami we egbe ne o. That Nora go dey like 5 months or so. Nora, that one be Nora we ni na de gbe bi egbava. Eko Bete. The only insult wey una go insult me, wey go reach my body, if Eko Bete never ask anybody for DNA. Osigbo sigbe no nia. Eko Bete ask that one, he bring DNA come. They ask me, I bring my own come. Why Eko Bete still dey hesitate to bring your own come outside? Omo zuo no me bie. Now we are going. What go make a video ni? Wait, what go make a video? For that video because it's truth. Eko Bete puppies, ugwa nyangwa. When I bring my husband out, he's the father of my child. They had to confirm if it's true. Eko Bete puppies, honey, no, you don't mean for me now. Kiki will laugh for. Wa frag you, eh? Thank you. Eko Bete puppies, if una no know today, Eko Bete wey be una mama, e don ask people for DNA before. E reach e turn. Say make e go bring DNA. If na Papa Wela or na Abusike e born am for. Do you understand?